Ukon ia Garo Queen dakgipako anga YouTube-oba nika daknikani. Na·a subscribe ka·a? YouTuber-rangba kal·ade, ia dakpile kusi ong·a da·na. Ai, ka·tongrangan ka·srongsrong dakano. Ka·tongrangan ka·srongsrong dakpile da·na. Dakoba angko pin. Ia, Sonita segipa. Na·an Sonita aro Sonita segipana. Ong·ja. Ia, YouTuber ong·anan Mikchanade crush, Mikchananin crush ong·achim aro biara angko babu ra·srangjok ra·ning. Ana, one tap-ko maika agana, skusot ine aganaba mo. Ia, ajubai burigipa ia live stream-o biko ajubai ia, I love you ra·aba da·ning. Dakimna ia Garo Queen angna baloki botbura. Angani. Kamchi tikitin dakgipa ara. Ai, ia bini bidirangko dakpile nia da·na angara. Dakimna aloki bon·joba angna emote ge·sakode ge bon·telba je dakeba ua lol dakgipakode ne, lolkode. Ayo, angani. Hello? Hello, madam. Oh, hello. Oh, ia, ia YouTuber ma? Oh, ia, ia. Oh, de, de, de. Oi, oi, de, de, angnaba aloki bon·bo da, na·song YouTuber-rang. Aya. Ayo, ane, YouTuber ong·jaba. Acha, de, bini channel-kode ani bo Garo. Bini mande, oina mande, oh, na YouTuber bibikon ia Garo Queen dakgipako anga YouTube-oba nika daknikani. Na·a subscribe ka·jokon ba? Oi, A·chik Makgrik. Oi. Na·a subscribe ka·jokon ba bikora? Ayas ke bina dakpile supporter da·na angara. Oh, comment-rang ka·e donbakon ba namjok nirang. Aya comment ka·a da·na angara, bini video-rangko nisimai anga da salantian. Bia upload ka·jokode. Uda na·kan et bang·na bahai alok gi bon·a dakbora. Alok dongkujane, tom·engasan a. Sawa. Na. Dongjaba bide. Alok dongmi bijaba nibo mandeko nibo da·nang mai dakgipako mande ra·e kal·enga angara. Iade mijao angni gift on·e roatgipa saba. Oe? Angchakoba. Ora SG Shooting saganenga ma A·chik Matgrik aganenga. Ia da·oha aganengade, ia A·chik Matgrik game aro nang·chiko. Angaba mijao angchiko apme donga, oe, oe, gift on·ahiko. Oe, oe, anga wi maiba ia, bia dress-ko, ia dress-ko maiba shooting on·ataro. Dakimna da·o nang·chiko, ia chibro na ka·sa pada ia lokang na dakbora. Ai. Ha? Aro, dakpile, aia YouTuber-rang kal·na, dakpile kal·na man·a, dakpile kusi ong·e rika de, aia. Oh, dakode kal·gen ma, start ka·atna, dikdiksa mangmo, game sa mangmoko. Hai, hai, kal·e ni, indiba de kal·na changjani. Ayo, abi. Hei, ba. Maina ready dakchongari. Shooting-ara SG Shooting na YouTuber kimo. Ha? Na YT dongaba. Hat dongjakonde. SG Shooting YT dongjama? Iade, anga ong·jaba ia sakgni chinga ia agil apsan aro indakena biming apsan dake donaro cha. Ia nang·ni boss ma SG Shooting estara. Ha? Nang·ni boss konde. Oe, oe. Oh. Aya, aya YouTuber-rangkoba friend request ka·a dake chiba accept ja, angkoba accept boda. Aya. Ha? Hello, friend, Shooting S Gaming channel-o motal·de. Aya, aya, angkode YT-ni mande ong·de miskanan accept ka·bode iakon da·na. Ha? Angkode mande ong·de miskanan mangmangba accept ka·jakanisa. Choa. Nare, nibo anga ia A·chik Matgrikgiparangan angko friend, maiba request ka·atachimba, friend request ka·atachimba. Da·o nina chimbo. Oe. Accept ka·jaenga da·nang ia. De, nikan nikjaengaba oina, nang·ko niksojaengaba anga. Oi, abi, ia, Miss, abi, abi. De, Miss Queen-koba add ka·at. Miss Queen-koba add ka·at. Miss Queen-ko? Oe, ia Sonita-kora. Sonita? Oe. Ade bikode Sonita niha ma·sia aro ajubai burigipa nisa ma·sia aro. Oh, mai, ade bimingkara nikuja. Ia, oh, Miss, ia, Miss. Miss Queen a? Miss Queen ara Miss Pretty-ko mangahonba. Oe, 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 oe. Bi Iko add ka·atnara bera dangara. Oi, G brother na ong·katchengboda. Oi, G brother. De, on·titi. Aro bi dakbana sagana, aro bimung kakang balna manchikro daura. Ia Sangma, ia Sangma mara kalna gani. Oh, de, tek tek chan. Kalan chini. Oi, de, oi, de, brother na, de, oi, oi, jaman de. De, Miss Queen batchijok, da·oda dongachimba Miss Queen, ayo dimak. Eo, group-o donge, de, agana solo dongna aga, tai, biko pe etkana. Iaba YouTuber, oi, maiba, A·chik Matgrik. Ha? Ia Miss Queen dakgipa da·o re·bana sigipaba biaba YouTuber. Oh, YouTuber. Ayo, dakpile de YouTuber mo kalma gini dalde gasule. Sengbo ado text ka·atna. Ai, angaba kusi ong·ade ong·a, ong·ade dakle nangko ia YouTuber mo baksa kal·na rimbana man·ani gimin. Oi ba, dakpile ia, indi mana ande kal·a sesa dakpile public mandera YouTuber mo kal·ade, ia dakpile kusi ong·a dana. Ai, ka·tongrang ka·song-song dakano. Ka·tongrang ka·song-song dakpile dana. Dakoba angko friend accept ka·ja dakpurang ba ia. Aia. Katbuda, katbuda. Angko add ka·ta chimba. Asidangni friend request, friend list pulongaro dikimna pulongaro delete ka·na, ka·an ka·kuja desi delete ka·ni agre. Dikimna nikure saksa member naptaijok desi dikimang add ka·ni taibo dao. Aia Miss Queen. Yang, ango meki add ka·na on·jajok dora. Aia, nango friend list full-na de, nangko add ka·to man·jenga de. Oi. Nangko, maikoba agana mingana nango, aganbo. Oi, Sonita. Ajubai burigipa? Ya, Sonita segipa. Na·an Sonita aro Sonita segipana. Ong·ja. Ai, oi, iaba YouTuber mo? Oi, YouTuber biaba. Bichako paka ambo kip me kubrang. Oi, ai, dakode dalde ande dakple YouTuber-rang mera kalma nami ane ki dakple anga saksan anjokde YouTuber-rang bijakbade. Oi, maiba, A·chik Matgrik. Oi. Ia abi ia Garo Queen angko babu ra·dakburoba anga crush ong·achim na·nang mokchan napmachim. Ai, dakode nade heavy loss ade. Oi, bian ba babu ra·dakneng. Anga baina abi ra·jok. Oi, bai ba Miss, oi, mai Miss Pretty mo. Ai, YouTuber angnaba maiba emote ge·sarang gift on·a dakbura ia ka·dinggiparangko are sile nikasimba. Oi, A·chik Matgrik. Anga MLA man·jok matena. A·chik Matgrik. MLA. Oi. Ia, YouTuber ong·anan mikchanade crush, mikchananin crush ong·achim aro biara angko babu ra·srangjok ra·neng. Aya. Bau sai, maiba re, ia, Garo Queen-ara angko friend, maiba ka·bada, accept ka·bada. Nang·ni friend request sokbajengan ora. Anga ka·tengachim ia nangko friend full nenga saksarang sobrangko galatboda. Ai, dakple anga nang·ni subscriber ha danang, dakple ai subscriber-rangko friend maiba request-ko accept dakchukde bonjok, aro dakple supporter sa are. Oi, nama biate ia, A·chik Matgrikde angni video-ko dakple share ka·bide. Oi, be, ade, ade, accept ka·aha. Anga bini dakchakako man·enba alamala cholibranga. Angni video-ko nibone sa upload ka·ako, da·si upload ka·ta gitalko nibo. Anga like ka·e donbaba, like ka·e donbaba anga. Maiko aganabi? 52 second-na saya Banggalni ra·begipako. Oi, oi, ga·suba danang, oi, ga·sua nang·ni video dakple anga one tap rara nang·ni video dakple ga·sua anga nisuk ong·jok. Ia maika agana, one tap-ko maika agana screenshot ne aganaba mo. Screenshot ne aganaba one tap-kode. A·chik kuchide aro. Ai, ai, dakode ia, Miss Pretty gipa ready ka·bada, ai, YouTuber-rangmo kal·ina ska, dakple ia, dale kal·genba, YouTuber-rangmo. Biade maiba kal·amengana, custom kal·amengana. Dakode nike golpo roenga dokma dikdiksa? Golpo roenga ma? Oi. Oh, wakin, ai, dakoba kusikon on·jenga dana iara, Miss Pretty ra. Hello? Ia Sonita segipa, Sonita, sorry, sorry, Sonita segipa na ia. Ajubai burigipa ia. Live stream-o biko Ajubai ia, I love you ra·aba danang. Iya. Onda, Dakimna ia Garoki nang·na baloki botbra. Angade. An·tangko man·enga aro. Ai, tol·a dakanibo. Oi, abi, oi, Garo Queen, abi. Knima? Hat namai nang·ko babu ra·de, anga nang·na crush ong·achimba. Ai, saksade katangdokde. Ma angni dakpri gift dabia tingting ka·ane katangdokma, mendakjokma. Maiba ka·na mena custom. Oh, abi na·de katna bene. Ba, nima soba custom ka·na ra·betore na·sona agre nani mo ong·katanggen. Oi, dikdiksa ro, dikdiksa ro, ko bada golpoi ina ro mo. Ai, knema abi. Abi, hat, na·a angko babu ra·nikan crush cha·jok. Anga nang·ko mikchanabachim, nang·na crush ong·e dongachim. Atre bi·sa bi·sarang. Ayo bi·sa, ayo bi·sa nakare, ha? Angara bi·sama dal·a. Haida. Ade, kurangko chekpa danang mai kyong jode ia, Baiba brother, shooting-kode bi·sa ine aganengjok. Nang dal·jok. Oh, dal·jok. Oh, dakode. Aba ong·jode, aba kurangko knaon crush ong·baengjok danang nangni kurangnara. Aro dakpri gisikan maiba dakpri ade, dakpri YouTuber-rang golpona man·e mana. Angade YouTuber ong·ba chongipa danang dal·dalba ong·paja. Maiki chonani aganpajok nara ong·aijok danang na·songara dal·paijok. 2K ong·jokba bia, 2K ong·jokba, 2K, 3K ong·na minjok bide. Ue, nibo ia 3K ong·na amplona ia angai chona nakproa dakpri dal·lang plengjok. Aro anga share ka·chipchipkataenba nangni video-ko dakpri anga brother-ni maibakon video-ko share ka·chipchipkataia. Oh, thank you so much. Ade YouTuber ong·jokba dakpri supporter ba. Maiba, miste angni dake support ka·anide, jedakode A·chik skamo, A·chik ska ong·emina, A·chik skako support ka·na nangamo. Saksa saksa, saksa saksa A·chik skani dal·angako nikna skaro nikmilsa, A·chikna support ka·aro ade. Uni gimin maiba Garo Queen nakbangna alok kipna nanggen danang. Alok ma, ya, maiba, napaijok YouTuber saksa, iniko biatko. Oh, ya, ya, ra, ini channel ara maiki. Oh, ya, miss, mai ma, thegiti nakaba ma. Kamchi thegiti ma. Ayo, YouTuber re·bajok hai angko friend accept dakbo, friend accept dakbo. Friend accept dakbo. Anga nang·ni video-rangko share ka·rongaba. Oi, aba YouTuber sama? Oi, ya, kamchi thegiti nakaba ara. Oi, ya, bini video-rangko dakpri nia dana angara. Indiba nang biade angko mama ma·sijenggenma, comment-rang ka·e bini video-rango dakpri comment-rang ka·enga, maibaenga, mama ma·sijama bia angko. Oi, A·chik Matgrik. Oi. Binaba anga crush ong·achim, bini number-ko man·ja anga. Hosa kuskonbra, kamchi thegiti nako. Aya YouTuber da, YouTuber-rangmo dakpri golpo dakpri gisigrana, iya dakpri, maiba dakpri ande. Kusi ong·e nikenga dakpri. Kurang bada maiba, kamchi thegiti. Hello, hello, check. Hello, hello, sagni gittam check. Hello. Oi, Garo Queen. Ya. Aya, kiani hena ya. Oh, bia. Na·song aganako knajawai maiko aganengachim. Oh, bia means de net namjaenganamo. Net namja ong·ode na·songni aganako knakalja. Oho. Hai, dakoba friend-kode accept ka·boda. Mai keha ma dakode, mabarangkode ia, chingkode accept ka·na sikjakon ia. Oh, on dakimna ia Garo Queen. Ya, kaya. On dakimna aloki bon·joba nang·na emote ge·sakode gi bon·telbo je dakeba ua lol dakgipakode ne lol-kode. Ayo, wangade. Kangar ong·e danang. Hei, YouTuber-rang kangarmamu. Oi, oi, YouTuber-rang dakpli kangar nakbore dakpli aya. Ya kamchide bil tangka bang·a bil salan gital gital maibarangko man·simero gan jekai. Gimikkoan? Biara ku·sik on·jaenga, bichiko dabichim, da·ode bia ku·rang on·janigimin bichiko maike dabigen angara. Hat, friend, abi friend accept ka·na aganbo. O ia, o kamchi degri dakgipakoba friend request ka·atenga nanggen. Hai, angkoba accept ka·bora, YouTuber-rang. Accept ka·aha. Angkoba, angkoba. Oi, angkora. Angkode ka·jang. Are. Angkoba ka·bo. Angkoba, de mitela, maba, YouTuber, nang·ni video-ko dakklanga nironga share, Facebook-rongo share ka·a, angni Facebook-cha re·anga niaibo, angni Facebook-ode Sanjrang M Sangma dake dona. O bai! O bai, ka·sore. Ade. Bai, bai, emote ka·srangko nang. O, ia kamchi degate nakgipa nang·ni video-ko anga share ka·atgen, gittam share ka·atgen anga, nimina. Angni maibao Facebook-o share ka·atgen, degimina WhatsApp-o share ka·atgen, degimina angni WhatsApp group donga. Angni dongja, ripengrangni kuligipa. Uano anga share ka·atgen. Hai, maba, abi, maba Garo Queen ku·rang on·jahabide. Undegimina ia Garo Queen-ko anga share ka·atgen ne. De, mitelane. Aha, share ka·kuja da·ode mitela ra·ku dabe rimchaksoan chengaibo. Nang·ni video-koba minggittam tango anga share ka·atgen. Oi, maba, A·chik Matgrik. Oi. Angade kakketan bola nihaba. Oi. Angade public mande ong·oba dakpi support ra·saba. Maike, aro Rochingni. Aro na·song angko ma·sijanaba dongane, tangwa na·songni video comment ka·ebana anga A·chik Matgrik na·song meba golpogipa nime comment ka·atgen. Hoiba. Nikaigen bia, niken maba, YT niken maba aro. Nike, biade YouTuber ong·ja niken maba aro biming dona. Maba kuli nangaiaba da·nang, maba YouTube-nade man·jakonde. Sawa? Maba na·a niki, kuli jode comment ka·na man·jakonde. Maba Gmail account dongoba, Gmail account kulia bang·a. Oi, A·chik Matgrik dake donakonba. Oi, A·chik Matgrik dake. A·chik Matgrikni donjania, ino ba Matgrik Sangmani donska uno. Oh. Anga character change ka·ena angko add ka·atbone shooting. Ayo, ga·sugipako ra·e badam iakonde. An·ching sengainamo. Andikna ripengrang da·o bia character change ka·e re·ba namengena. Andikna an·ching biko sengsuplainamo. An·ching de sia rut kale bikode prank daken game play dongjo da·alde mo prank ong·gen. Ni batta last-o agan chotgen gimikkon. Ai naba maikoba aganet, mabarangna, bebarsangna. Re·ba. Oh, acha, dakode mo, jemangan ia Shooting Yes Gaming-ko nie, bini channel-ko niachim, video-rangko niachim. Ka·sabae na·simang subscribe ka·kujaode, biko subscribe ka·e donatbo. Andakemina na·simang like ka·na gnabe aro na·simang gantirangko sikdepemina all dakgipako sikdepe donangbo ripengrang. Ai, re·baengjok, re·baengjok ne, re·baengjok ne. Oh, de, de. Eo sila, eo ga·sua. Ayo, dakple, maibarang bandel sila sila dongode, nangode. Ba, kamchi katangjok. Katangjok nang·mungan katangpa. Nang·mu apsan katangba kamchira. Oi, ade nang·ni iakode, ia bandel nakode, bandal nakata knajok bai. Bandel isa kata chimba. Oh. At, ia, ayo, dang omangmi. Kamchi tegeti, ayo, YouTuber ong·e biante chia maba kalakonde. Ka·singa dakkalakon. Mane eta nambi bijama. Aida. Asole bini re·bachengo bini ku·rang on·a skang baiba giprang dabia dakajokna mo uni gimin ka·nangakon bia ku·rang on·a skang. Ia maban Miss Queen ban. Angra maijok. Hah? Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, nan bai, na, Miss Queen? Are? Iara Miss Pretty iara. Ar nang·ko agan jeba. Na·ara Garo Queen heba. Dakimna. Wen da, dakimna ia Garo Queen nara angna maiba bangken kon bagi bangken kon bai. DJ Alok-ko on·jode. Emote-ko gisa nato lol dakgipako ade sli nika ade dongjaba ande baba. De, ka·dingate ni abi. Na·de dongba de ka·dingate ni lol dakate ni na·de dongba. De dakate ni bita. Angni dangni tangka dongjaengane. Ayo, silade. Ara, ang silade. Ani ikum poke. Dakpile ramram angko ripeng sirang kal·jokode. Dakpile indake ka·dinggichi, ka·dinggichi mesok rongaba angna. Ia, antani dongja, badake nikpragana. Unan da·alde YouTuber-rangko chagrong. ong·ani gimin. Maiba ro, miste mijarangba nangba maiba, nangni videorangko nide nirongajokon anga, dakgimin nangko maibatna chanchiamro. Nang basakoba gamerang kal·e nina imina angchi singatna sikachim ro, dakoba kache nikmana deo donero. Ian tik tak dal·de, ia brother shooting nangko add ka·dikata ro, dakgimin ian tik tak dal nangmung golpona mane chasongenga ro. Bia basakonin golpona. Oi, Mojing, ia bini ia, ian Garo Queen ne, bini channelko re·ange dakchakmine. Nama bia mande da·o ia, A·chik matgrikna bia, maika DJ Alok nakgipako ge bon·na mengna. Garo Queen. Oi, Garo Queen, oi. Am, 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 am. Bia nama? Maiba bro mo, maiba ia, maiba characterko on·atna, maiba agre nikangode, maiba emotekode, arba emotenade bang·e diamond nangjaba beta brang sana, maiba LOL nakgipako ma? Oe, LOL nakgipara. Maibade, characterade betaba 500ma betabarang nanga, kon mo. 600 nanga, konde. 500 nanga. Angaba Alokde, angaba Alokde dongja, ha? Maiko agana ma abi? Chingoni dakpile, maiba, damak aro. Oh. Oeba. Oeba, unanba nangko ka·sa sakim nanga maibako on·at, LOL gipako emoteko on·aiba jokni aganeba. LOLko ma. Oe, on·atbita angkon babu ra·ine jokjok biade crush ong·chomotenga nang·na aro. Oe. Angkode na·a babu ra·ina. Ais, angaba crush ong·achim nang·na angko babu ra·a bia. Nama abi? Oi, abi. Oi, bachi achak sing·ere. Ei. Sachi achakara. Ia, maba chakon, gittam number chikon. Oi, abi, hat, na·a angko babu ra·ina, ade crush a·jok, crush ong·achim ra·nang. Ia, maibani, mai saniba gitchimte, nono ra·engna, pa·jajok parakna gipa dakajok, ia tinini gitma saniba git. Oi, indi dakajok, indi dakaba dakajok aba. Bia angko babu ra·engna parakna pa·jajok. Acha, indakina, abi, Garo Queen. Anga mingsa agana skengachim nang·na. Aiko. Maba ka·o nangna bine? Aganbo. Ka·o nangma nangjoa? Ka·o nangma nangjoa? Maiko agana mo. Chinga, nang·kode prank daka. Prank. Ia, anga nang·na agangine. Ia, A·chik matgrikde, Dandali TV Official ne. Dandali TV, maiko aganenga. Ia, bini YT channel aro, Dandali TV Official, an·chingnide sar habide. Wow. Mainanoba agrepile video bakrogen aro ini gimin. Link copy ka·angna, angna wa se watatbo. Anga watatengama dakode. Oh, yeah. Maiba timo, nangni maibako on·atkuda. Ia, on·ateba anga ia, Dandali TV Official. Maiba Garo. Ha? Garo Queen. Anga video link on·aigenba? Ama, ama, ama. Oi, angnade special gift ka·na nangamangde, nonona. Knema, chinga miste na, mane nang·ko prank dakaro miste ia, chinga imu sakgni ku·mongengna ro dal·de. Ha? Oi, angade prank ong·jane, angade special gift ka·songmotbo. Oi, abi maiko aganamung? Maybe angade prank ong·jane. Usti aganatbo, angade. Iade da·on apaba naba ma·sichakengebo ina. Chinga mende ia, A·chik matgrikmung ia Dandali TV Official mung re·baro ku·monge. Angade special kon·chongmotbo anono. Maybe tol·jamo? Ayo, ka·o nangjokkone. Oi, abi, angni viewersrangna na·a maikoba aganatgenma? Maiko? Angni viewersrangna maikoba aganatgenma na·a? Nangni viewersrang, nang viewers. Viewers. Bini subscriber-rangna na? Subscriber, nangni subscriber-rangna? Oh, iya, iya. Nisogiparangna ro jeko aganode. Eka agano bai. Nang·ni skako jekoba aganebo mo, namnikako, nang·ni kusi ong·ako. Ai, aro maikobarang agan apani, mabarang skidaparangniko mo. Ha? Oi, angnade scalar on·bo, angnade, please. A·chik matgriksiko bi·bo da·ning, biasa ga·sugipa. Ade ong·paja da·na, ade YT-ni mande ong·ja da·nang. Baby, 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 baby. Oi, kneng ama, oi, oi, Dandal TV Official. Oi. Crush ong·bebea ma. Aia, crush ong·chimba, biara angko ka·nanga dakprea. Aia, apini custom kal·na mangko an·chingde mistake ka·jok, an·chingde kema bi·aigenok mo. Weba, kema ka·nangjakonba Garo Queen mo. Ka·nangjaba. Oh, didi dakode jok mo. Na·songni prank ka·akode ma·sijane, angnade biade gift on·na nanggen angade. Anga maiba dongjaro. Aganjoma dikimna maiba, abi Garo Queen? Ha? Agananide dongjama? Oh, na·songni agana rongtaljaengjok. Ong·ja, ong·ja, ia, aba angni brother-na bini subscriber-rangna maikoba aganatjawa mane nisa. Tango chanchina·ne. Tango ong·ja da·o, badao·de, miste, namnika ong·de ron, na·asa, aganatna skang ong·de, aganata, aganata, aganata mo. Aganata, aganatgen dakoba, are, agane kujani. Miste, da·o, knema bi. Da·o record donga aro, da·si record ka·e donge aro. Record? Maini? Miste video record ka·e donge aro da·sionin. Oh, na·songni. Nang·ko prank dakengani aganeba. Na·songni. Dakpile record ka·e mo. Da·si nang·na aganeba, chinga prank dakengani aganeba. Angnade gift on·atbo, gift on·atbo nono angnade. Na·song tol·gipa, na·song gimikan video record ka·e. Ong·ja biade da·osa napaba. Menjai knaching, knaching, gimikan knaching. Oi, abi, chingade ia, chinga sakgnisan re·bane, ia, A·chik matgrikmang amongsan re·bane, sakgni, chinga sakgnisan re·ba. Bachi kamengjok. Bachi kamengera. Ayo, bachi kamengjokera. Ia, angna call ka·enga we, aman dakenga. Da·si nang·na aganjokba chinga maba, nang·ko kan·dike prank dakanina. Na·songni prank. Wow. Acha, indikode maba, upload ka·na man·aigenma? Upload? Oh, upload ka·na man·aigenma niha? Upload ka·na. Ayo, iko agana buruta de. Chinga ia sar mamung de upload ka·na de, maiba ong·jaba. Sik sa da·okon upload ka·na mo. Indiba ia brother shooting maiba bia ka·gen upload ka·gen ro. Oh, dikimang nang·ni subscriber bai dongjokchim? Anga ma? A·chik matgrik. A·chik matgrik. Angade bang·kujaba. Sonan tapi komia sa. Oh, knema abi biade an·chingni sar hane. Baitaba. Baitaba ke. Ma, 35 ong·jokkonde. Ma, lakh ong·jok. Ayo, ong·kuja da·na, ade mija mama·sa create ka·ba. Tat, na·song tol·tengasa, tol·tengasa. Tol·ja, ong·bi tol·jaba, ong·bi bebe bia. 35 ong·enga ro, ma, lakh ong·enga ro. Oi, oi, bibi, ong·bi biaba, nang·ni agan agan, ong·bi bia, nang·ni agan agan. Mija mama·sa create ka·ba, ande? Takian. Ha? Tol·jare, tol·jare, angni ebra. No, oi, no, no. Angna jinmani mikkango gift on·atbo scalar-ko, ne? Oi, knema abi, abi. Ya, knea. Jekon abi biko chanchia iko dan ong·aiba. Lak ma? Lak ong·jaro, maba, hajal. 35. Oh, indikirangan ong·ade ong·gen nokna aba gualengjok. Aia, 35-rang ong·ode ade dakpe kusi ong·asajok. Tol·ja promise abi ade tol·jajokna da·ode man isni da·si nang·na aganjokba prank video dakande dakanina da·ode kaketko aganenga da·ode nang·na. An·chakna agan etani dongjoma ma donggen? Nangni subscribe. Ian dike agan eta bida, abi. Oi, abi. Ha? Shooting-ni video-ko ninabe aro subscribe ka·nabe, bell icon-ko sikdepnabe ine agan eta bida. Ha? Maikani? Acha. Ha? Acha, jeba ong·bomo kratcha, acha, jeba ong·bomo kratcha·ode maba, kratcha·ode cha·bebemo agan ong·jademo. Jeba ong·bo, maba agan ong·ode maibaina homo. Dikna ripengrang da·alni video-de iasan kan·dikgipa prank video ia Garo Queen-ko chinga in Dandali TV official baksamo. Nisenggipa sakantin namnikode like aro share comment ka·pabon dikna da·alni prank video kan·dikgipa ianon bon·aigenok. Dikna next time-o gipinrangko grongtainamo dikna nisenggipa sakantikon bye bye mo.